Ama-juniors ethu la sadlaladlala a-good kakhulu. Dube, this year i-tournament i-horsepower ikhona, izidlala e-White City Stadium. Sisebenzisa ama-ground ayi-two, i-A le-B arena. Le is not social, le is suburban. Sizama ukupromotha abafana bethu bona laba abadlala kobo-under 17, under 19, Mzilikazi, Matshobana, Njube, Luveve, Gwabalanda, Nketha, wathi wathi asikhethi, kodwa ama-teams esiyabe siwafuna this year abe ngu-16 esengena kuma-groups of 4 4 4 4. Siqalise i-tournament le nge-Unity Day mhla ka-22, sisiya sile 5 days, yeah. Ubusutholile na ama-sponsors? Ama-sponsors, of course they are there, but lucky enough they want to hear chop chop kathesi ukuthi soku-right yini. Ama-sponsors we have got the thing, ama-sponsors esikhuluma ngawo lapha, asikhuluma ngama-sponsors ukuthi